тезет и хир бара. И дерриг тезет хьалагӀаьттина бара. ХьалагӀаьттина лаьтташ болу цаьрга ша доӀа дина ваьлча, калам дина ваьлча, охьаховша, охьаховша, элира бара иза. Цо охьаховша аьлча, оцу гӀаьттина долу тезетах нисса ах нах охьахевшира бара. Ах ирахь бисира бара. Охьаховша ма баха шуьга, охьаховша, элира бара. ТӀаккха охьахевшира бара. Цхьаъ ирахь висира бара. Хьанех охьа а ца баха со, цуьнан цӀе яьккхина бара. Чекх охьахи, чекх хьалагӀаьттина бара. Хьала хӀунда гӀаьттина ас, охьа а ца элира хьуна? Валлахь, дера, хьо тӀаьхьа лаьтташ, ша охьа Ӏема ца ваьлла, вихира ваха. Вихира ваха. ХӀаъ, элира бара, тӀаккха цхьа зама ю шуна вайна тӀейогӀуш, элира бара. Баккхийча, баккхийнаш, кегийча баккхийнаш, баккхалла салуьйш. ТӀаккха вовшашна юкъара гӀиллакхе дӀадала зама ю шуна тӀейогӀуш. Оцу веза волчу Дала ша тӀаьхьа латта тхо даккхийнаш, хьан бух хьоьжуш эшна тхо даккхийнаш, шуна а ма йиш долу, тхуна тӀаьхьа латта шу кегийрхой, тхуна а ма йиш бу. Аьлла, и аьлла, цо оцу дешна нах цхьаьна цӀе а яьккхина. И Дажал вуьйцу, элира бара. Вуьйцу, хӀун дийр ду бара? Кучаш хӀун ду баха цуьнан? Хье юккъехь маӀа хир ю баха цуьнан. Белшаш дехкаш, лергаш хир ду баха цуьнан. Хье, хьажа юккъехь бӀаьрг хир бу баха цуьнан. Шен ву аьлларг вуьтуш, Дела ву аьлларг вуьйш хир ву. Хьуьлла цхьана дуьненан йистехь, шиммо къамелаш деш дара, хьо меттехь шу цунна хезаш. ХӀокху зарядкана гӀулч башдан тӀе йоккхуш, волавалар чекх долуш. Иштта хир ву баха. ХӀаъ, иштта дац шуна, элира баха Велес. Вайна юкъе лела долчу хӀуманех тардина дехкина дешнаш ду, элира баха. Хье юккъехь маӀа хила тарлуш дац, элира баха, Дала шена динчу куцал совнах. Хьажа юккъе бӀаьрг хила тарлуш бац, элира. Белш тӀе детталуш, лергаш хила тарлуш дац. Коьртах кхуьйсуш хир ду царах дехкина дешнаш ду, элира. Кхин хир тхо тӀеман баьхкан муьтӀуш кхуьйсуш. ХӀокхуза эцу ваха военный некъа. Шен ву аьлларг вуьтуш, Дела ву аьлларг вуьйш бохург етташ нах бойуш хир вац. Шен ву аьллачунна дуьненан паргӀатонна и хетта волуш, Дела хьехош болчу нах буьйуш, гӀаркъа церан некъ хадийна, вер и ду, элира. ХӀокхуза яьккхина гӀулч хьуьлла башдан тӀе йоккхуш бохург, иштта волавалар чекх хила тарлуш дац, элира. Стигалхула лелаш кеманаш хир ду, элира. Царах тардина дина дош ду, элира. ТӀаккха дуьненан йистехь шиъ стаг вовшах вистхилча, хӀокху цӀа волуш цунна хезаш бохург, иштта лерган самукъа хила тарлуш дац. Дешкаш тӀехула тесна эш серий хир ду, цу тӀехула деш къамелаш хир. Дуккха дуьйцур, иштта и элира цо оцу тезетахь. ГӀили цхьанхьа вогӀуш шен мурдаш нахаца чу верзина, чу кхайкхина, юха цигара чӀогӀа мурдаш наха Ӏе луушехь, цо уьш схьабахар бара. Юха цо цаьрга уьш хӀунда бахара, Ӏе лаьара шуна, ца дахьа лаьара шуна, ша хӀунда аьлла хаьий шуна бохуш. ХӀаъ, иза хӀуттуш дуьйцура иза. Цхьа стаг дуй хьуна витийта дахара шаьш. Юха дахча, пхиъ элира цо, ялх элира, хӀурго яра шайга. Шаьш тӀедоьгӀуш, цо шайга элира бах. Иштта бахбеш, озий, мукъам алалаш, элира бах. Аш шун мукъамо таваша, элира бах. ТӀаккха шега къамел дан шена атта хуьлура.